Tini ro Kanchanchora Gausabha ontorbukto Tokbui Hathai para o, bo Tokbui Hathai para o chwng ro program keha chini Podosabha meeting ni moidhomo 27 family, 20 voters, tini o CPM, BJP sarogwi tini Tipra Motha o join khe paiha. Bo ebar khakchangma tongo. Tini ro joto uposthit tongnai hakcha sampan phainai rokno bwskango pho chwng tini bo program chwng tre khe phai phinai. Hwnkhe joto tre phano jotono khakchangma hambai yaphaino boro ang kau pai rwgraha hapato. Long live, long live. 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 BJP, CPM sabo phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP, CPM yakarwi phainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ang dirgho bosor jabot o kintu Congress no khiyo, kintu Congress chini ang maine Tipra Motha o tini o ang cylinder ri phaiha, ai maine koyek poribar la simi no chwng phaiha. Tini chini no chwng maine kam kaham kwrwng khe no chwng tangnai. Bwskango jemon ADC, Village Council chwng jepho mainima, abo denima chwng chesta lanai. Jepho aini je parani je borok tongnai rok, je chini kormoptwi rok chakma rokno ang je maimsi ang motamuti ang bujaiye pho sanai borokno maine swkang pho kintu ang le koi party le party khemano kintu ancholik dol le ang ancholik khemano IPFT, IPFT Kanchanchora Boidyapara ni. Chandramohan Boidyapara. Chandramohan Boidyapara ni. Pore maine tini inchio maine Motha o, Tipra Motha o ang maine tini inchio join kheha. Tini inchio no motamuti kam maine ang je maimsi ang tangnai. Maine ain chakma rokno pho ang je maimsi ang twi duliya no maine tinangnai. Tini inchio maine ADC. ADC bwskango khe chini ADC sukphaiha. Hingkhe chini village council pho sukphaiha. Bo village council o pho chwng lorai khenai nangnai, chwng Tripura hani, Tripura ni bsio tongmo chwng Tripura ha o jormo chini, Tripura ha o no chwng tongnai, Tripura ha o no chwng tongthai chathai ta jo barong tongmaiye, baiye ang tini o maine no maine omotoi maine Tipra Motha o ang join khe ha, tini inchio motamuti kam je mai si ang kam khe no tak nai ha.